Tè Bheag a' Ghruffalo le Julia Donaldson agus Axel Shafir. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Thuirt an Gruffalo Mòr, flùr a shròin, nach bu chòir do Ghruffalo, beag no mòr, a dhol a-steach gu bràth a Choille nan Cnò. Dubh dorcha a' choille, ach a-staigh ann an sin, tha luch mhòr ghrànda deiseil gus d' ithe. Thuirt Tè Bheag a' Ghruffalo, a h-anail na h-uchd. Cò ris a tha i coltach, an luch a seo? Eil i eagalach grànda, eil i eagalach crost? Thuirt esan nach robh a chuimhne cho math 's a bu chòir, thachais a cheann is thachais a shròin. Tha an luch mhòr ghrànda uabhasach làidir, stiallt de dh'earball fada gàgach, na sùilean a' lasadh mar an teine, feusag bhiorach, eun na ladhar. An oidhche le sneachd 's an Gruff Mòr na chadal, dh'fhairich an Tè Bheag an tìde cho fada. 'S gu socair, socair is esan na shuain, rinn i a slighe a-mach às an uaimh. Sneachd gu trom is gaoth mhòr, ach bha ise gun eagal, 's an ath rud, mo chreach, chaidh i a-steach dhan a' choille. Agus chunnaic i an uair sin lorgan san t-sneachd, cò bu leis bha na làraich, cha dèanadh i a-mach, ach lean i 's gun lean i iad, nighean an ànraith, gu stiall fada de dh'earball, am b' e seo an luch ghrànda? A-mach gun tàinig rud sneagach le sùilean geal sgìth. Cha tusa luch ghrànda, gu dearbh cha mi. 'S e th' annamsa ach nàire, chan eil feusag fom shròin, tha an luch ghrànda aig an abhainn ag ithe cèic Gruffalo. Bha fead aig a' ghaoith agus thòisich an sneachd. Chan eil eagal orm idir, ars an Gruff beag bochd. Agus chunnaic i an uair sin làraich san t-sneachd, cò rinn na sgroban sin, cha dèanadh i a-mach, ach lean i 's gun lean i iad, a' coiseachd rin taobh, gu ruig an dà shùil dhearg shuas ann an craobh. Sìos leis a' chreutair seo le sgread agus sgreuch, cha robh feusag fa shròin no earball air sgiathal. Cha tusa an luch ghrànda, cha bhithinn 's na th' romhad, ach tha i seo an àiteigin ag ithe pie Gruffalo. Gaoth làidir fo thuar le fuachd agus fead. Chan eil eagal orm idir, thuirt an Tè Bheag. Agus chunnaic i an uair sin làraich an t-sneachd. Cò rinn an fheadhainn seo, cha dèanadh i a-mach. Ach lean i 's gun lean i iad, a' crith na cabhaig, gus na ràinig i feusag am beul taigh fo thalamh. An sin nochd beathach le sùilean geal cruinn, le earball gun fhàgail, an fheusag cho mìn. Cha tusa an luch ghrànda, gu dearbh cha bhi, tha an luch sin fo chraoibh a' gabhail Gruffalo tì. Thuirt an Tè Bheag, tha fios agam nach bi luch mhòr ghrànda idir san tì, tha iad a' tarraing mo chois cho romham is thìr. Ach seo tè an-dràsta a' tighinn a-mach às an taigh, chan eil i idir grànda no mòr sam bith, nach i a bhios blasta, ròsta no bruich. Thuirt an luchag bheag, air do shocair, a Ghruffalo, tha caraid an seo agamsa as bu chòir dhut a choinneachadh. Smèididh mi ris bho gheug na craobh-daraich. Fuamhar mòr agus grànda. Chan fhaca tu do shamhail. Leig an Gruff beag an luch streap suas dhan a' chraobh. Cha chreid mi seo idir gus am faic mi lem shùil. An luch mhòr ghrànda a' spàgail an taobh-sa. Stad thusa, ort, ars an luchag, gus am faic thu a' bhrùid. buidhe agus slàn gun do dh'èirich a' ghealach 's na solas gun fhacas cus eagal air thalamh. Dè an creutair a tha seo, làidir, mòr agus grànda, le feusag bhioranach, earball làn dhàcan? Ged nach fhaic mi a shùilean, feumaidh mise mo dhealbhadh. Gheibh iad mòr agus dearg is a' lasadh mar theine. Ruith an grafadh air falbh cho luath ri geàrr, 's an luchag a' gàireachdaich cha b' urrainn na b' fheàrr, agus chunnaic i an uair sin lorgan san t-sneachd. Cupa leis a bha na lorgan, 's cha robh iad a' dol, 's cha robh iad a' dol. Agus lean i, 's gun lean i iad gu beul na h-uamh, far an robh tè bheag a' Ghruffalo air chrith leis an fhuachd. Ach co-dhiù bha i sàbhailte, 's rinn i gàire beag fann. 'S bha an Gruffalo mòr fhèin na chadal le srann.